Turasengeye Imana kazoza yacu y'igihugu cacu. Turakeneye igihugu cifashe, igihugu giteye imbere. Mwami Imana yacu, uru rugamba, Mwami Imana, mukuru w'igihugu ariko cyo kurwanya ubukene, Mwami Imana, kugira ngo Abarundi batunge, bifate b'abantu, Mwami Yesu, bafise ibyo bakeneye. Turamusengeye, turasengera abamufasha bose, turasenze Mwami. Kubw'ibyo turagusabye ngo utunge urutoki Sanibalati na Tobiya, kubitira hasi abadayimoni bose babakoresha, kandi Mwami uzigamisha imbaraga zawe igihugu cy'u Burundi. Umuntu wese ariko arakora uko ashoboye kugira ngo kino gihugu cy'u Burundi gitere imbere, amaserivisi atandukanye, ama institutions atandukanye hirya no hino, n'abariya bariko baratunganya ibikorwa bitandukanye, bose bahezagire, uzobukoze Imana. Tukomeye amashyi mu izina rya Yesu. Mufate nk'umunota umwe cyangwa iminota ibiri uzuminge mu kwezi kw'icumi, igenekerezo nk'iri mu mwaka wa 93, wiyumvire usubira inyuma mu myaka ya 93 mu kwezi kw'icumi, igenekerezo nk'iri, ingene byari bimeze. Abarenze imyaka 35. Dushimire Imana rero. Murakoze. 93 abo bica Ndadaye, kuko ntaco wakora utayifise, wagera ku rugamba ugahasha umwansi ukamumara, ubwo nibwo witwa ingabishitse ishirire ibereye ingwano. Generale wacu n'ingabishitse. Murakoze. Abatarakwiza imyaka, abatariho ico gihe biguma, ariko kandi niwo mwicaranye niba yakije umubaze ati mbega mu 93 byari bimeze gute? Muri uko kwezi kw'icumi byari bimeze gute? Biradusaba rero nk'abagumyabanga ko twama twibuka irya Mana, ahantu yadukuye, aho tugeze uno munsi n'iyo turiko turaja. Murakoze. Tugire CNDD-FDD, CNDD-FDD, songa mbere, sabe ico gipfunsi mukigumizemo, kuko impanuro nshaka gutanga fatira kuri izi ndome, izi ntoke zitanu, insiguro y'izi ndome zitanu. Agahererezi kavuga ngo tugire ubumwe. Umukozi w'Imana ntiyabivuze, tugire ubumwe mu banyarwanda. Igihugu ni benga, dufatane mu nda. Urubakwita ngwiki tumba zose, abagumyabanga turi benshi. Urubakwita ngwiki kogora inkono. Amahoro n'umutekano niho biri, turarasa. Urubakwita ngwiki umugozi w'urukundo ugumya zamuke zose. Ariko kandi hariho umuhinga yashize izi ndome indwi za CNDD-FDD mu Kirundi. Abakozi b'Imana barabizi, indwi n'igitigiri ishitse, indome indwi CNDD-FDD. C c'ubwenge, ne nangira, D, dufatane mu nda. Demokarasi ntiduce mu myanya y'intoki. FD, fata umuheto, dufatane mu nda. Demokarasi ntiduce mu myanya y'intoki. Biradusaba ko abanyamabanga tugira ubumwe, tugafatana mu nda. Turi benshi, nta rugamba na rumwe ushobora kutunanira, turi abanyamabanga. Mu civugo w'icungu z'Uburundi ntizatinya ubukambye, natwe nta mpamvu iriho yodutesha urugamba rwo kubaka igihugu cacu. Iki gitabo ca Nehemiya nabidusiguriye neza, kozi Imana yabitubwiye, iratwigisha ko dukwiye kugira umwete wo gusenga Imana, ariko kandi tugasenga dukora. Ari muri situation atabona ingene ari bubigeze, Batobiya na Sanibarati bariko baramuca intege. Iyumvire nawe, abahinga bakubwira ko rujya ruzitiro rwari rufise intimba ya épaisseur 7. Umwami ariko aragira patrouille, yarurira ku gitwatsi akazuguruka igisagara cose, ngo ni imbuga ya rute, imbwebwe ya rute umugere mu gotema. Ivyo bintu muravyumva, kugira ngo babace intege, kugira ngo ntibacike intege. Rero Nehemiya nk'umukozi w'Imana yari yarahishuriwe ko ategerezwa gusenga. Dusenge dufise ivyizigiro ko urugamba tuzohura narwo turi kumwe n'Imana tuzorwana kandi tukarutsinda. Urugendo twatanguye ku igenekerezo rya 5 Ruheshi, tukarusozera ku igenekerezo rya 25 Nyandagaro, ibyavuyemo urabizi. Aha mu gisagara ca Bujumbura nta basani barati bari bahari, nta batobiya bari bahari, ntibari batangugira pronostic y'ingene Bujumbura bizogenda. Mugabo dukoranye n'abakozi b'Imana baravyibuka, twebwe kampanye twayitanguye mu kwezi kwa 3, turakora kampanye amezi 2, turakorana n'abakozi b'Imana, dukorana n'abanyapolitike, dukorana n'abakozi b'Imana. Twababwira abakozi, nimwigire sindabibazwa, uru rugamba ni urwacu. Twagize Imana kiya gihe dutangura kampanye, ibintu bimeze neza hajya hakurya ya Rusizi, nkababwira nti wozana morutier kanosabe n'agashira hariya hejuru y'irya misozi, nta muntu n'umwe yorora ngaha mu Buyenzi, twese tworora hariya i Bugarama. Muze rero muce ubwenge dukore umuti. Turiko turavuga ati Bujumbura tunajenga iki, ntibe slogan, ntaba amajambo, sinshaka ko ivyo, ndabizi igiswahili murakizi. Turashaka ko umwe wese agira ikintu akora kugira ngo duhindure ubuzima bwacu, na cyane cyane ubw'abenegihugu tujejwe kurongora. Urugamba rw'amasoro twararutsinze. Iyi ntambara y'ivy'ubutunzi, iyi ntambara y'ivyo kwiteza imbere, ntawupfa. Turashaka ko umuntu wese yicara akiga ikintu yokora kugira ngo turabe ko dushobora guhindura ubuzima bw'abenegihugu. Gutera ivoka, gutera ikawa, niburi buri rugo haboneke imibyaro 10 ivoka. Umugambi CNDD-FDD waremeye ko abateye amavoka bazozana amagrefo bakaza kukugrefera. Dutegerezwa rero gukura amaboko mu mpuzu, tugakora kugira ngo tugire revolution mu by'ubutunzi. Umuntu wese agakora, ariko kandi nk'indongozi nazibabwiye, kandi nshimire abakadre, narababwiye umuntu azotsindwa ku mutumba iwawe nimba uri kuhindeka. Muravyibuka hariho abatanguza kunyibutsa ngo bimwe bavuga mbe navuze ngo iki, ngo bavuze ngo umukadre azotsindwa iwawe, none ntibyagenze neza. Ni byiza cyane, none nezerewe kuri iyo ntsinzi mwazanye. Nibi rero by'iterambere turashaka ko mufata ya mbere, tubone umurima w'akarorero w'umushinga amateka. Nta motivu ngo aha mu gisagara nta matongo ahari, hiyo hari amatongo ari aha mu kiyaya cy'iwacu, hegitari 50,000,000. Mugabo mu Ruyigi, Cankuzo, hegitari 5 miliyoni. Genda mu Rundi, amatongo batarayabamarana. Genda mu Rundi, amatongo batarayabamarana. Nehemiya ariko arasigurira abantu, ababwira ati: "Dutegerezwa kubaka tugavye." Muribuka mu mwaka wa 2020, sokuru wacu Petero Nkurunziza, murakoze, ariko arasengera abahora mu ntwaro aho bahorana. Hari ijambo yavuze, sinzi ko mubyibuka, twari gitega mu gikorano, arasengera aho bahorana, turajabuze, turahejeje. Arasengera abari bizeye, ariko kandi atarabacira umugani uri ngaha muri Nehemiya, ca kigabane ca kane, umurongo wa 17: "Mwubake mugavye, mwubakishe ukuboko kumwe kubaka, ukundi kufise ikirwanisho." Rero iyi vision yacu mwayumvise ko vision yariyo yose, hariho ba Sanibarati, hariho ba Tobiya baca bahaguruka. Hariho abantu turi kumwe, nibaza ko baherutse kwizegwa kuba mu mabanga. Mwavyumvise, amabanga mugiyemwo, hariho abandi bantu, ishari, umwansi aca ahaguruka kugira ngo bakugwanye. Inyishu no gupfukama ugasenga. Twashyize Imana imbere mu mugambo CNDD-FDD. Uwundi umwe yavuze ngo: "L'homme est fort quand il est à genoux." Tubwire CNDD-FDD.